Qırım, bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, menim adım Müslim. Men on bir yaşındayım. Men Kyivde yaşayım. Sizge Nuh suresinden birinci sayfanı oqucam. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna arsalna Nuhan ila qavmihi en enzir qavmeke min qabli en ye'tiyehum azabun alim. Qale ya qavmi inni lekum nezirun mubin. En i'budullaha vettaquhu ve ati'un. Yağfir lekum min zunubikum ve yuahhirkum ila ecelin musamma. İnne ecelallahi iza caa la yuahhar. Lev kuntum ta'lemun. Qale rabbi inni da'avtu qavmi leylen ve nehara, felem yezidhum duai illa firara, ve inni kullema da'avtuhum litagfira lehum cealu asabi'ahum fi azanihim آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنتهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا Ramazan ayıñız hayırlı olsun! Musulman deyler maña, Namazımnı men qılam, orazamnı men tutam, Allahnıñ emirlerin yorulmazdan men yapam, Halâl-haram ayıram, haramlardan saqınam. Ramadan ayı keldi, bu ay ruh bereketi, Saba temçitke turamız, lezetli yemek aşaymız, Kündüz oraza tutamız, savaplar biz qazanamız, Namazlarnı biz qılamız, Haramlardan saqınamız, yardım etemiz anağa, aş pişirmek, iftarğa, filcanlarğa suv qoyamız, soframıznı donatamız. Hurma, penir ve zeytun iftarımızğa buyurun! Ramadan ya Ramadan ya mevsimal Quran Aqbalta bil buşra vel hayr vel ğufran Ramadan ya Ramadan ya mevsimal Quran Aqbalta bil buşra vel hayr vel ğufran Ramadan ya Ramadan ya mevsimal Quran Aqbalta bil buşra vel hayr vel ğufran Ramadan ya Ramadan ya mevsimal Quran Aqbalta bil buşra vel hayr vel ğufran Ramadan ya Ramadan ya mevsimal Quran Aqbalta bil buşra vel hayr vel ğufran Ramadan. Bugün Bahçesaray cemaatı bizler içün iftar keçirdi. Biz qaç yıl devamında halqımıznıñ destegini ve yardımını köremiz. Bu Ramadan ayında Allah Taalâ yapqan areketleriñizni ve. işlerini qabul etsin. Biz, mabüslerniñ balaları, sizge çoq teşekkür bildiremiz. Allah sizden razı olsun. Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfa'una venfa bima allamtana Ey Allahım, bizge fayda olğan ilimni bağışla ve bu ilimlerni öz ayatlarımızda yaşattırmağa, tatbiq etmege nasip eyle. Amin ya Rabbim. Sayğılı vatandaşlar, böyle bir aydamız ki, böyle bir mubarek aydamız ki, Ayrıca, bu ayda böyle bir kün bar ki, böyle bir gece bar ki, biñ aydan hayırdır. Allahnıñ subhane teala şeadetine köre, Allah subhane teala ayta Yüce Kitabında, İnna, ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, İnna enzelnahu fi leyletil kadr, Muaqqaq ki, biz Quran-ı Kerimni Qadır gecesinde yiberdik. Ve ma adrake ma leyletul qadr, sen ne bilirsiñ bu gece, Qadır gecesi nedir? Leyletul qadri hayrun min elfi şehr, Qadır gecesi biñ aydan hayırdır. Yani, eger de siz bu geceni tapsañız, qıdırsañız, nasıl bunı Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, yaptı, yattı bile, onıñ içün itikâf yaptı, biz bunı qayd ettik. Sizniñ bütün amelleriñiz ne nice qat-qat büyer, tüşünip baqıñız ki, ayrıca Yüce Kitabında Allah subhane teala ayta ki, İnna enzelnahu fi leyleti mubareke, inna kunna munzirin, muaqqaq ki, biz Quran-ı Kerimni mubarek gecesinde yiberdik, yani Qadır gecesinde yiberdik. Muaqqaq ki, biz inzar, yani tenbiyeledik. Fiha yufraqu kullu emrin hakim, bu gecede er bir ikmetli emir belli olur. Bu ayetin manası nedir? Bu ayetin manası öyle ki, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, bu gecede Allah subhane teala saqlanğandan leyhadan olğan bütün qullarnıñ, mahlüqatlarnıñ qaderlerini melekler ile yibere, tayin etile kelecek senege kim bahtlı olacaq, bahtiyar, kim tam aksine musibetler, belâlar içinde qazanacaq, kimniñ Qısmeti ne olacaq, talisi ne olacaq ve ilâhre. Tüşüñiz ki, ne qadar müim bir gece. Bu geceniñ ayrıca alâmetleri bar, bunıñ aqqında, elbette ki, laf yürseterik. Amma baqıñız, dan meraqlı bir şey bar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu geceniñ aqqında ne ayttı? Men qâme leyletel qadr imanen ve ihtisaben, kim Allahqa iman etip, onıñ sevabını qazanmaq içün Qadır gecesini qıyamda bulunsa, yani namazda bulunsa, ğufira lehu ma teqaddama min zenbihi, onıñ bütün keçken günahları bağışlanır. Ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu geceniñ aqqında ayta ki, Siziñ içün böyle bir ay keldi ki, yani Ramazan ayını qast ete, bu aynıñ içerisinde biñ aydan daa hayırlı bir gece bardır. Men hurima hayraha, eger de sizden birisi, yani bu geceniñ hayırını qayb etse, faqad hurimal hayra kullah, bütün hayırnı qayb eter. Ve la yuhramu hayra illa mahrum. Ve bu geceniñ hayırını qayb eter tek tam qayb etken insan, yani husranda bulunğan insan. Allah subhane teala bizni onı qıdırmağa ve tapmağa Qadır gecesini nasip eylesin. Ve bu geceni ibadette keçirmege, dualarda keçirmege nasip eylesin. Allahu subhane teala yar ve yardımcımız olsun. Ve salillâhu alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Allağa soñsuz şükürler olsun, bıyıl Ramazan ayına qavuştıq. Başı rahmet, ortası mağfiret, soñ on künü ateşten qutulış olğan mibarek Ramazan ayı. Bu ayı Allañıñ bizge lütfı. Çoq insanlar bu künlerge yetişip olamadı. Yazıq ki, öyle çoq soyları bar, yetişken insanlar bu ibadetten uzaqça. Alla subhana ve taalâ büyük şans bere bizlerge, bol-bol ibadet bu ayda. Şeytanlar zıncırılğan, zıncırlanğan vaqıtte Alla Subhana va Taalânıñ merhameti bek büyük ve qat-qat savaplar, ibadet, iftarlar, dualar, bu dualarıñ içinde ayrı toqtama isteyim, İslâmiyette Bir-birimizge dua oqumaq bek büyük savaptır. Melekler dey, yanında melekler insanıñ yazalar. Hayır duada bulunğanda musulman sağa da öyle olsun dep. Dualardan eñ güzel dualar Alla Subhana va Taalâ özüniñ kitabında, Quran-ı Kerimde ögretken dualardan. Öyle dualardan birisi. İbraim aleyhisselâm, Halilullah, duası, Alla subhana ve taalâ onıñ bütün dualarını qabul ete edi. Bu geçmişlerimiz içün dualar, sağ olğanda ana-babalarımıznı ürmet etip yaşamağa boynumız borçı ve ahiretke köçken soñ, inşallah, bu bağ üzülmey. Amel defteri qapala, dey Peyğamber aleyhisselâm bir hadis-i şerifinde. Üç sınıf insandan başqa bir bir danesi kim, dey, özüniñ geçmişlerine hayır işlerde, hayır dualarda buluna. Eñ güzel şeklinde nas Alla subhana ve taalâ ögretti bizni, öyle yapmalımız. 41-nci ayet İbraim sureyiñ suresinde Alla subhana ve taalâ böyle añlata, Rabbena ğfir li ve li velideyi ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ya Rabbim, meni, ana-babamıznı ve bütün müminleri esap künü bağışla. Bu dua iftarda, ağız açığanı vaqıtte qabul etilgen zaman. Ezanman qamet arasında oquyıq bu duanı. Alla subhana ve taalâ bizlerni bol-bol dua etkenler sırasında eylesin. Alla subhana ve taalâ özüniñ sevgili qullarınıñ sırasından eylesin. Biz sağ olğan vaqıtte bir-birimizni ürmet, izet, sayğı-sevgi kösterip, ana-babalarımıza yaşamağa nasip etsin. Endi bu hayatta olmasa, geçmişlerimizni bu hayır dualarnen añıp, çünki başqa bir hadis-i şerifinde Peyğamber aleyhisselâm dey, geçmişler Cennetke tüşken adamlar ayta eken, Ya Alla, bizim derecemiz ep köterile, ne sebepten? Bizim amellerimiz biz toqtaldı. İ buğa böyle cevap berile, Siz içün o dünyada dualar oqula, hayır işler yapıla. Sayğılı cemaat, unutmayıq, geçmişlerimizni, bizim bağlar üzülmey, bek büyük savap, olarğa yengillik, olarnıñ dereceleri köterile, i özümizge de bek büyük qazanç. Bu mubarek Ramazan ayınıñ qadrini añlayıq, bunıñ mübarek bu Ramazan ayınıñ bereketini tatayıq. Ramazan bereketi rubrikamızğa hoş keldiñiz. Allahu Teala bizlerge bu Ramazan ayımızda mağfiret qısmında epiñizge faydalı ilimler nasip eylesin. Tefsir rubrikamızda Tebareke Mülk suresiniñ on altıncı ve on yedinci ayetini devam etecekmiz. Allahu Teala bu eki ayetinde şöyle aytmaqtadır, Estaizu billah, Eemintum men fis-semai en yahsife bikumul arda fe-izâ hiye temûr, em emintum men fis-semai en yursile aleykum hâsiba, feseta'lemûne keyfe nezîr. Sadaqallahul azim. Bu tefsir ayetlerini yapmazdan evel Allahu Teala bizlerge neler ayttı? Bütün dünyanı bizlerge hızmet olaraq yarattı. Sizler bu dünyada faydalı olacaq er şeyni qullanıp, Allahnıñ razılığını qazanmaq içün bizge er şeyni bergendir. Ve devamında bu ayetinde şöyle ayttı, Bu dünyanıñ hızmetine sizge berdim er şeyni, sizler mından faydasını almazdan istegeni kibi yaşamağa tırışsañız, Allahqa qarşı çıqsañız, Allah Taalâ sizlerge yer yüzüniñ, yerniñ tibine kirecegine aytmaqta, haber bermektedir. İşte, Allahu Teala bu ayette tefsiren şöyle ayta, Eemintum men fis-semai en yahsife bikumul ard, Yer yerniñ tibine kireceginden eminmisiñiz, garantiya beresiñizmi? Fe izâ hiye temur. Yani, insan Onıñ başına kelgen musibetler, qıyınçılıqlar olğanı vaqıt insanlar kökke baqalar. Yani başımızğa kelgende belâlar, bizler ellerimizni, qollarımıznı kökke köterip Allahqa dua etemiz, Allahnı tüşünemiz ve bu musibetlerden, bu qıyınçılıqlardan yol çıqarmaq içün, özümizge bir çare çıqarmaq içün bizler bir çare qıdıramız ve Allahqa yalvaramız. İşte Allahu Teala bizlerge bu ayetten köstere ki, müşrikler insannıñ, yani insannıñ bu dünyada doğru bir şekilde yaşamasa Allahu Teala onı uyarmaqtadır ve başına bir belâ keleceginden haber bermektedir. İşte Allahu Teala devamında ayta ki, Fe izâ hiye temûr, yani insanlar Lut qavmi kibi Yani fil, fil vaqıasında olğan müşrikler kibi olarnıñ başına taş kelmiştir, başına belâ keldi, keldi ve olar yerniñ qaranlığına kirdiler. İşte bu yer, fe-izâ hiye temûr, sarılacaqtır, sarsılacaqtır, titreyecektir manasındadır. Em emintum men fis-semâi en yursile aleykum hâsibâ. Devamında şöyle aytmaqtadır, Ya da siz eminmisiñiz, kökten sizge öyle bir belâ kelecek ki, başıñızğa ne olacaq? Taşlar kelecek. İşte bular Alla Taalâ müşriklerge haber bermektedir. Çünki müşrikler hristianlardan, yahudilerden ve evelki milletlerden başınğa, başına ne keldi, olar haberdardır, haberdar idiler. Olarğa, meselâ, evelki peyğamberler uyardılar, olar Allahnıñ istegen şeylerini, taleplerini yerine ketirmegenleri içün Alla Taalâ olarğa cezalar nasip etti. İşte, müşrikler o vaqıtta bu şeylerni eşittiler, haberdar ediler. Ve insanlar, yani biz, bu musulmanlar olaraq, şimdiki zamanımızda yaşaymız. Bundan ne kibi dersler alacaqmız? Bizler aslında mında çoq şey, incelikler köremiz. Eger bizler bu dünyada doğru bir şekilde yaşamasaq ve Allahqa qarşı çıqsaq, Alla Teala bizlerge uyarmaqta, bizlerge ceza olaraq bir şey köstere. Yani bu dünyağa bizlerge başımızğa belâ keleceginden haberdar ete. Feseta'lemune keyfe nezir. Alla Teala ne aytmaqtadır? Uyarıq kelgenden soñ köreceklerdir. Yani, feseta'lemune, olar ögrenecekler ki, olarğa ne keldi. Yani Alla Teala olarnı aşağılamaq, aşağılamaq maqsadınen köstere ki, hadi sizlerge belâ kelgeni soñ, kelgen soñ, siz körecekler, köreceksiñiz, sizge uyarğan vaqtında neler aytılğandır. Yani bizlerge bu ayetten dersler çıqarmağa epimizge nasip etsin. Vesselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Sayğılı musulmanlar, müminler, Ramazan ayı devam ete, mübarek künler, elhamdülilâ, devam ete. Ve aslında bu ay, yani balaçıqlar içün degil de, büyükler içün, yani ana-babalar içün velâhire, yani böyle bir kerçek bir hayal etilmegen bir manqibedir. Ne içün? Çünki bu ayda ceennem qapuları qapatılır, cennet qapuları açılır, çünki bu ayda Qadır gecesi bar. Biñ aydan hayırlı bir gece bardır. Çünki bu gecede Allahu subhanu ve taalâ er bir ikmetli bir emir ile ikmetli işini tayin ete. Yani bütün bir yıl içün Allahnıñ qulları, yani insanlarnıñ qaderlerini belli ete. Kim bahtiyar olacaq, kim bahtiyarsız olacaq, kim zengin olacaq, kim faqır olacaq, kim doğacaq, kim ölecek ve öbür dünyağa keçecek, kim ayırılacaq, kim evlenecek ve isteseñiz bu cedveli devam etiñiz. Vatanımız azat olacaqmı ya da işğal devam etecek? Mında da bunı da qoşayıq, elbette ki, ve birinciden bunı qoşayıq. Yani bu gecede Allahu subhane taalâ sanki dersin bekley, bizden bekley, ne qadar biz onıñ qarşına yaqlaşacamız, oña dua etecekmiz. İşte, Sayğılı müminler, çoq insanlar soraylar, Ya, ocam, ya bu gece ne zaman? Onıñ işaretleri bar da, ne zaman? Elbette ki, bu sualler tabiiydir, fıtrattan kelir ve doğrudır ve aslında kerçekten sünnette böyle bir haberler bardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Çeşit çeşit türlü rivayetlerde bizge haber etti bu gece soñ Ramazan onıñ gecesinde olğanını ya da çiftsiz soñ on Ramazan gecesini olğanını bizge haber ete ya da başqa rivayetlerde köre 27-nci gecesini olğanını bizge ayta. Bu episi rivayetlerni toplamaq içün bir yerge İmam-ı Şafiy, Alla ramet eylesin, ayttı ki, sanki Peyğamberimizden, sallallahu aleyhi ve sellem, soray ediler, bu gece, yani Qadır gecesi bu gecemi acaba soray ediler ve o ayta edi, qıdırıñız o geceni bu gecede ve ilâhre. Bunı bütün rivayetlerni toplamaq içün. Umumen, İbn Hacer Al-Asqalani Feth al-Baride şerh eterken ayta ki, bu hususta 40 tane baqış bar. Amma müim olğan, sayğılı vatandaşlar, o gece muaqqaq soñ Ramazan on gecesinde ve bu geceni soñ gecelerde qıdırmaq kerektir, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vasiyetine köre ve emirine köre. Alâmetlerge ve işaretler kelince, Ki, elbette ki, o işaretler bar. Bu sükünet gecede, bu ay parlaq olğanını, böyle sanki sındırılğan bir çanaq olğanını ve bu işaret ete, bu ay, bu gece aynıñ soñunda olğanını işaret ete. Ya da Küneş, yani bu gece kitken soñ, keçken soñ, küneş çıqqanda parlaqsız çıqa. Yani eger insan o küneşke baqsa, o küneşniñ şavleleri onıñ közlerini yaqmay, böyle bir işaretler bar. Bu bütün işaretler kene de bu avesni ateşlendirmek içün, avesni bu geceni qıdırmaq içün. Ve aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bu ilimni aldı ne zaman? Bizzat Qadir gecesi. Amma Allah subhane teala öz ikmetle bu bilgini onden köterdi, yani aldı. Rivayette öyle keçe ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıqa sahabelerge haberdar etmege, haber etmege ne zaman bu gece ve köre ki, iki kişi qavğaşa. Ve o ayta ki olarğa, Men sizge çıqtım, Sizge haber etmege ne zaman bu gece olğanını, yani Qadır geceni, amma. Allah subhane teala bu ilmini menden köterdi. Ve başqa rivayetke köre, apaylardan birisi, annelerimizden birisi Peyğamberimizni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uyqudan, işte, onı turğuza ve o ayta ki, Maña ilim bağışlandı, ne zaman Qadır gecesi olğanını, amma Allahu subhane teala onı menden aldı. Ve başqa rivayetlerge köre, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayta, İltemisuha fil aşril gavabir, Soñ on gecede onı qıdırıñız. Ve başqa hadiste Hazreti Aişadan radıyallahu anha kelgen rivayetke köre, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizge ayta ki, bu qadar geceni soñ on gecelerde qıdırmağa ve onıñ içün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilemiz ki, itikafqa kire edi ve bunı ayrıca biz añlattıq. Allah subhane teala bizge, epimizge bu hayır gecege, mubarek gecege nail olmağa, çoq-çoq duaları etmege ve bu dualar qabul-maqbul olğanına nasip eylesin. Ve salli ala nabiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.